Televidente bon nochi pa e programa Herencia di Awe. Nos ta bai den e bario Antriol, Antriol Pariba, caminda nos a combersa cu señora Maria Cornelia Gulu. El a nace dia 24 di februari 1924 na Boneiru. Nos a combersa cune tocante su bida, specialmente tambe tocante su tata cu por bisa ta un leyenda riba su mes cu ta Pascual Gulu. Laga nos bai prome pa un mensahe di nos sponsornan. Maria, danki pa acepta nos aki nan. Nos sinta boy palikui pa nos conversa fresco, no conversa cosnan di antes. Maria tin 82 aña, ta wega. Maria nace na na Boneiru, na Antriol aki? Sigur si. Con Boneiru tabata e tempo ei? Ay, Boneiru tabata dushi. Awor aki tur cos a cambia. Bida ta manera tin un malanta. Mi mama mi tata di un famia pober, pero laga la casa. Ta cria nos bon si. E ta tin hopi su galiña na afó, pero e cuido pa nos tabata bon. E nomber di Maria su casa ta Pascual. Ta Pascual ta un homber masha conoci na Bonaire. E e mama. Su yama Martina. Su mama tabata yama Cornelia, nan ta yam'é Nenech. Esei nan tin, nan tabata Tres ruman muhé, dos ruman hòmber. Mi mama tabata mayó di tur. Despues ta tin Robertina, esei tabata ohochi ku Roberto, pero e fe chikitu, un bebi el a muri. Su mes mama dun'é oyada. Anto despues ta tin Catarina ku Bernardo. Eseinan tabata di parti di mi mama. Bernardo kasa biba na Kòrsou. E ta tin kuantu yu e ta tin Benny, Nico, Tinchi e tin dos ruman muhé mas. Benny ta kasá, Benny ta kasá ku yu Chico Gulu defuntu, e kasá ku Edith. Anto Nicolas si esei si a kasá ku hende Kòrsou. Anto Tinchi tambe a kasá ku hende Kòrsou. E famia di parti e mama di di Maria aki ta ki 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 trabou hende aki ta tin e. Ah e tempo ei mi mama ta traha no e tempo ei masha poko hende manera awor aki tur hende kasa muhernan ta traha e antes ei no ta e homonan ta traha e dos plaka meunan trese kas esei ta biba kuné pasobra bida bida tabata bon. Hopi kos tabata barata. Manera mi wela konta mi mama di mi tata bo ta kumpra dos paki suku, dos paki manteka, dos paki kofi, un yoshi zeta, un mushi korosin. Mushi ta esun chikito asin. E yoshi ho? E yoshi ta chikito asin. Mas chikito. Esun mas chikito ta yoshi? Esun mas chikito ta yoshi. Kon ku bo ta haña yoshi, despues bo ta haña. Bo ta haña men pinchi pinchi. Despues ku hariña. Ta tin kana. Anto ku un pinchi e kana ta mas grandi anto esun ta nèt mitad di dje esei nan ta bindi hariña meishi tur e kone pero ta barato bida mes tabata hopi barata pasobra wanneer bo bai pa kos bo tabata haya hopi kos ku e sèn ku bo tin pasobra e tempunan ei manera ku muhé ku hòmber ta traha un hòmber ta gana dos sinkuenta pa siman. Anto e muhé ke traha ta un 75 pa dia. Anto e muhé gana un 75 pa dia. Manera temponan e nan ta be kòrta sente bibu, un ta tin un bisiña mi ya defuntu Emelita, e ta tantu tantu manera nan ta kòrta sente bibu, ta e tantu kosa ku nan haña tin ora nan haña mei mei lata, tin ora bo haña un lata, no ta tur ora. Anto ta konforme e kantidat ei, e esei bo ta wòrdu pagá p'e. Mañana e bai fe mainta den un truck tu ya tobako washa kema nei dos ora di tramerdia nan ta suna kas esei tanto ta ora de tanto ku nan kushina sente bibu ku e kos ei ante ora e ta wòrdu paga. Nan mester ta sòru pa produsi mas tantu posibel. Si mas tantu nan produsi anto nan ta haya un sèn mi tata ta traha pa traha na motor di lus ta nort di kaminda tabata radio dienst ei. Ei ta tin un porta chikito asina, anto ei den ta tin mashina. Anto be traha seis or di tardi, e ora e start e mashin, ma ta playa so ta haya lus. Anto diedos or di anochi e paga mashin. Anto mi mama bai sinta serka dje, anto diedos or di anochi nan a bin kas. Anto ami ta aki serka mi wela. Si mi ta tin seis aña, ma mas parti mi ta ku mi wela. Despues mi ta tin seis aña mi mama mi ruman dos ku ta defunto Winsels. Awor Maria menshoná ku un di e rumannan di Maria su mama a haña oyada. Sí, esta mi tio, mi tio. O kon bin ku un mama mes ta duna su yu oyada? Nan ta un kuenta e preokupá asina tantu por ta ke yu ku nan bisa tin sierto kos ku e ofendé yu. Anto si bos nan antes si bo ta hende kasá anto ora e trou rennan nan ta herebé nan ku nan sa de oyada anto baña mucha kuné. E trou ren. De modo ke tata nan tin herebé nan dos anto ke awe nan baña e yu pa kita e oyado. Un oyada di un mama of un tata ta hopi mas e ta mas fuerte ku. Un oyada di un otro hende partikulir. E moha di tata si nan paga tino lihé e yu a muri. Kos ta pasa hopi antes ku hende ta duna muchanan oyada ku Maria ta kòrda? Si pasobra manera semper nan bai seka un hende grandi no. Manera awor aki ta Raymond a kere hasi kos nei. E tempu nei ta tin otro hende grandinan ta tin e shon ku nan yama Pidgin te Rincon esei ta hala ku hende di kurason manera un mucha spanta òf un mucha un ta drumi bon anochi anto nan bai e hum'é. Anto e kos ei tres biaha ke hopi dia kaba anto ta sinku biaha. Ma esei ta yuda si boy. Hopi hende bisa koe loke kos ei ta. E pejan ku nan ta bisa tur hende masha masha konosí no. Masha konosí. E hende di playa tambe ta bai seka pejan? Si, tur hende. Mayor parti bario anterior Noord Saliña nei so ta e hasi trabou ei. Ma despues tempu ku el a muri mi sa ken a keda ku e kos ei. No tin anterior mes no ta tin hende ku por hasi e tempunan ei, tempu ku Maria. Tempunan ei mi ta kòrda niun hende ku por hasi. Despues a bin defuntu Chandi, tata di Raimunda. Esei tambe ta hasi trabou ei. Enton awor aki ta Raimunda keda ku e kos ei. Meskos nan kuenta hende ku doló den barika, hende hòmber nan a bisa padre hòn, muhé nan a bisa madre. Anto nan tambe nan tin nan remedi ku nan hasi kuné. Pasobra e kos ei por mata hende tambe. E kos ei por subi. Anto e sera bo. E tempo e pueblo mes a bisa ta tin su dokternan. Sí, e dokternan. I nan ta bai dokter fácil. Fácil. Ata, ata dokter Cervantes me kere den e kos manera bai Raimunda ni. Ma tin e dokter Macamba ke otro nei, nan ta masha e nan kere. Algun di su nan, nan tambe kere. Pero dokter Macamba nan a bisa ta koe loko. Ku remedi dokter, a ku angua, anto tin bia nan a dal be angua ei. Pues e e angua ta yuda pasobra e kos e no ta manera pues e komo nan a pensa. E kos e mester di un otro remedi. Manera antes mi mi wela nan tabata shete ruman muhé, anto un ruman homber. Anto na aya nan a lanta trae montaña mi ainda ta yerba sal a bebe ku tin ora tin pan tin ora ta arepa tin ora ta funchi di anochi a hasi. Pa bin skol. Anto na pia. Ma tòg nan a biba den no tur a biba den noventa. Laatste un ku a muri ta Tecla Hart, esei a muri ku 98. Nan ta kome bon, biba bon, salú. Sí, e kosnan di kunuku, nan ta biba ègt di kunuku. Pero Maria mes a lanta tambe na kunuku òf no dje tantu? No, mi semper mi a lanta biba na Antriol aki. Mi haña na Antriol, biba na Antriol. Pero ken mi sa bai un bario ku mi ta gusta masha si semper ta Rincon. So Rincon tin su hopi kos atractivo nan, su hendenan ta complaciente. E tempo ku mi ta mi a traha na Habitat, mi a traha diesshete aña, mi a sera conoci hopi turista, hopi hende di hopi pais. Ku tena ku nan bini di ami Habitat a tin 30 aña, di Adon a si 80 aña, hopi a keda kana pasa kana pasa wak, ora nan a rekonosé bo, Margaret nan i nan a kana bin seka nos, puntra oh tal i tal persona boso no a traha tantu tempu na Habitat? Di 30 aña mi a invitashon pa bai, oh Habitat a selebrá 30 aña, di Adon a si 80 aña tambe. Bo a bai. Nos ta tiki riba Pascual. Pascual aki si bo papia cu hende grandinan cada bes bo ta bo ta e nomber ei ta ta bini dilanti no. Pascual Gulo. E ta tin hopi Ki ki trabou? hopi hende, hopi conoci y e ta haci tur trabou. Ora cu Maria lanta como mucha ki trabou Maria haña ta haci? Ai, di todo un poko. E a traha paifeter, e traha elektrisian, e a traha motor di lus, e ta traha karpinté. E ku defuntu Goy Polis e ta masha bon amigu. Goy Polis a traha, na yuda traha nos kas ei. Ku tokante bentana ku kos ei ta bon karpinté. Pascual ta tin mas ruman? E ku su ruman, e ta tin un ruman mooi, ta yama Elogia. Esei a lanta mas pa di kria serka famia Ramireznan na Kòrsou. Anto tempu el a bin Boneiru, anto el a bini ora. Anto mi mi wela a biba 33 aña huntu ku mi mama. Anto ora mi tanta bini, mi wela kere kompañ'é. Di un dia esei pa bou mes tambe, mi tata keda masha rabia. El a rabia manera kuantu dia. Por e ke ke ruman muhé mester akompañá, e mama mester akompañá e ruman muhé si e keda biba serka dje. Nos a lanta bon kriá, sin mi por keha, el a kria nos bon. Bon, Pascual ki ta konosí entre otro pa e yu, pa e yunan ki tin. Kuantu yu, kuantu yu Pascual ki ta tin? Por lo menos e tin balente, paso ku defuntu e. Alamos kuminsá na kas. Kuantu yu e ta tin na kas? Na kas kuater. Nos ta, tur kuater ta ruman mooi. Si, ta tin Maria. Ta tin un Celsa, un Sonia ku Anny. Eseinan ta hopi su yunan legítimo. Sí, eseinan ta e yunan legítimo. Oh, e tin hopi mas yu si. Oh, e ta tin, ku Shontira e ta tin kuater. Ku Maria e ta tin kuater òf sinku. E ta tin e Hoshinei, ta seis. E ta tin un ku defuntu Zuliana. E ta tin un ku a muri. E tin un ku un ruman muhé Eustacio. Sa kua mi a luida? Aha, e ta tin dos ku defuntu Ernilia ku ta mama di Clarita ku ta kasá Holan Trinidad. Tambe ta mi ruman. Asina ku ta. E tin na Rincon tambe ta tin. Sí, e ta tin un ku a muri ku diesinku a dieshete aña. Anto e tin un ku e tin un yu hòmber ku e tin un cosa ku yu di Eustacio, sea Rignald, esei na biba Kòrsou. E yunan, tur e yunan di Pascual aki, esun djafó nan a nase promé ku e yunan paden òf ta despues? Ai, pasobra ami ta mayor di tur si. Ah, di tur. Ah, di tur. I men tur e a bin despues? Despues, despues, ta mi bisa, despues el a kasa ku mi mama, e ora el a keiru tur ke a tin tur e yunan. Mi ta puntra mi mes, no, Maria, kon e mama di Maria a aseptá e kos aki? Ke men bo ta kasá ku un hòmber den kas, anto e hòmber tin bo por bisa tres, tres bia mas tantu yu ke tin pa den mes. Ma bo sa boy, e kos. E mama ta yalurs. Ah, e kos ke ta husga ku mi a lanta haya sinti, nunka mi lanta mainta aki drumi na kas. I ta be kere dje bin kafe lanta meinta na kas o na kas i la duna rèspèt semper. Nunka manera na bai dia na yaka te meinta o te mardugá, esei no. E bai bini drumi na kas trempan si. E ta su oranan ke bai pero a por ta den dia e bai hasi bishita mes. Ma semper mi mama ta yarus. Pero e ta ora Maria mes lanta, bo ta na skol, bo ta bisa e muchanan bo tata tira palabra, bo tata tin yen yu, e kos ta ta duele, duele Maria? No, nunka mi a mi enfrentá ku e kos ei, bo sa? Nunka. I ami tampoko, nos a konosé tur, mi mama konosé tur. A biba bon ku otro tambe, tur e rumannan? Si, tur. Wanneer ta dia dia mi tata muri, Elson mi a bin fe te Merka, Eufemia a bin fe Kòrsou, kua mas, tur a bin, tur ta tei si. Mi hasi un konteo asina ki ta kasi 30 yu e ta tin anto. Ai, por lo menos sigur. Ata mi a bisa bo dia el a hasi 90 aña, por a komi den hende mas. Yu ku ñetonan so yena kas. Pero el a el a traha na Cuba tambe. Sí, e ta traha den, paso hopi hende ka bai Cuba, anto ta traha den loke aros, den awa. Anto mi wela a konta nos ku un biaha na na notisia sirkulá ku el a muri na Cuba. Ma no ku nan manda notisia pa mi wela, mi wela ta yama Clara. Anto e di, En wòri, paso tòg la bai Cuba, hopi hende a bai Cuba e tempu ei, otro ka bini grandi kaba i e trahamentu den aros tin hopi haya keintura ka muri aya, pero e ta traha den pakus. Ata mi ta mi wela di un djadumingu atardi sintá asina aki, varios ora asina aki, Pascual a yega. Anto mi mama sa tere semper. Tempo bo sta be Cuba na puntra tempo na na conta mi a puntra boso unda bo sa bai nos ta bai Cuba tempo bo sa bin mi fia unda bo sa bin fia Cuba nos spiritu ta keda Cuba. Nan ta tin un nan sa tin un cantica tambe no ku Si Cuba nos ta bai. Maria sa cantica conoce Mi sa ke si. Maria sa canta no? Ah no mi sa canta pero na cor. Mi cantica e bisa. No, tu cantica Yuchi Prince mi busca nan pa Cuba no. Aha. Tempu ku nan a bai e tempu enton nan ta grita Cuba nos ta bai. Dia nan a bin via Cuba nan a bin sin spiritu. E Cuba bai masha bon manera nan a pensa. Ma e tambe ta poko fregou ya nan pasobra mi kier sa ku e ta tin bisa pa e doño e muhe doño de pakus. Wèl, e hòmber a paga su pasashi mand'é Boneiru. Pascual a tuma mu tambe un skref van de buurt Pascual tabata Maria. Hopi di Dios sa kuantu ruman nos a tin na Cuba, pero nunka nos no bai den e detaye tampoko. El a tuma un bon tipo, por ta esei tabata atrae galiñanan tambe no? Ta, e ta basta bagamundo si. E riba e asuntu di koriente aki no ta Gen rasa tin e machine na compra. Si, gen rasa tin e machine. Anto Pascual ta ta Pascual ta traha anochi. Tur dia nan ta hasiendo e machine? Tur dia. Seis or di tardi pa dies or di anochi. Kinan Pascual ta bai traha anochi pero den dia tambe ta traha. Si, e traha su otro trabou, e paifeter, electrician, carpinter, tur e cosnan. E yuda, e mester a yuda cria nan no? E duna ki yuda, tur nan mester ta haya si. Pasobra mi por keha, nos a lanta konosé nan tur i tur nos a trata otro masha bon semper. Ultimo temponan mi mes komo komo mucha hende ta kòrda Pascual ta para na porta di sine no na na Carib. Karchi wak wak hende nan drenta pero e ta kosa so tin kone niun hende drenta unda nan tin karchi ni ke kone. Ku yete pa debe saka bofo. Muchanan por ehempel por wak pelikula hende grandi. No, chulebra nada no tin nada e kos ei. E tempo ei muchanan. No ta asina preokupá ku e kosnan e manera awor aki. I mi a bisa dor di e bida awor aki muchanan tin biaha nan bai nan tin e edat nan ta mira por depues e pelikula ku no ta kumbiní pa nan mira ainda anto. Meskos na televishon pero ya tur kos a bira moderno. E mesun pelikulanan ku nan ta mira e tempu ei ku bo ta permití pa mira ora ku bo ta sinta na kas wak. Sí, awor televishon bo a mira tur kos tur kaminda. Maria bai skol aki na Bonaire tambe? Si, mi bai, mi bai nuebe aña skol aki no. Nan tambe ta mi skol aki, kon ta ta na skol? Skol di sur, no? Masha bon, mucha muhé grandi ta hunga kore kue skonde, na skonde hunga hila, ami mi na tene res anto hala hala no. Hila no ta mi wegi? Tin hila, hilamente tene mi dos man, manera nan boso a tene boso dos, anto na na cosa bai bien. Un bia un mucha muhé muri tambe, pasobra ora den cosa nan la e kai, la kai su lomba, mucha muhé no sali ni di sinku aña ei, el a muri, el a keda hopi dia drumi na un lugá, el a muri. Anto e hilamentu na na rei larga asin nos a tene man, anto na rèk bo bai, Un bia ami a bai tene punta ya oh nan manda mi be kai te riba estuvo escola ya pa mi haya slas ma tebe nos a kore hunga ku polis en dies merdia pa esconde den de wes den toilet ata un ora bati bon sa bo a yega den skol morto kansa soda awor e muchanan a bai skol boka e rushi tas bo e brasa asina aki te ora ku un yonkuman kompaña. Un popo, un ta tin un frei. Un ta tin e kos ni. No, e kos ta, nan lo por ta tin si, pero tòg ta tin rèspèt un pa otro, pa muchanan, pa jefrou, pa pa kaya, pa mama ku tata. Manera awendia nan a bisa tin hopi kos, un tin ora nan a kritiká mama ku tata bòi, pero tin ora bo a papia ku e yu hopi kos promé ku e sali for e kas. Bo a splik'é hopi kos. Ma ora e yega foya, ke topa ku su amigunan, lokual ku aba bis'é, Ai, amigunan a blende ei, tur kos la lubidá. Manera nan a komidá bo, ban tal kaminda awe nochi. Bo a bis'é, No, cho libra mi ta bai. Mañana anochi bo lo bisa bo, bo no ta bai. Otro mañan. Ba kai kuné. So ku ora bon un bia, dos bia, tres bia, ata bo ta yau den problema, bo mes sa kiko ta tenifikashon di e kos ei. Awo tin bia ma bo tata tin kulpa, pero no ta tur ora. So ku ora bon aba na kas. Mente yu a chikitu bo a tene den kas, pero ora e bira grandi e tin ku sali. Bo por barri na un pie mesa manera ora e ta chikitu. Na skol e tempu es ta skol di seur, Maria ta kòrda algun di seurnan, jefrou di skolnan. Defu un seur Bernard, mi soba kòrd'é, un seur haltu asina aki ku bril fini, ta delegá asina aki. Esei ta un di seurnan mi ta kere mas konosí, no? Paso kada bes ku mi puntra hende nan seurnan di skol di seur aki, nan nan ta menshoná seur Bernard. Seur Bernard, e ta un seur ku a siña skol mas tantu, e ta tin zesde klas. Ma ta tin jefrou Helena Boy, jefrou Carolina Rosario. E casa net banda di misa ei, nan repar'é poko tempu, Juffrouw Martella de Bruin, esei ta tin vijfde klas, defendé kon, ta tin Juffrouw Maria Visser, ta tin Enriqueta Visser. Un ta siña klas, anto un ta siña skol di sombré. Un ta siña traha sombré. Bo mester siña, tambe bo mester siña traha sombré tempu. Sí, bo a siña traha sombré tambe. Esei ta di dos Vissernan, famia di Ton Abrahams. I e juffrouw di tempu ei ta streng? Sí, nan ta streng sí, pero awor aki wanneer mama nan a bai skol kada be, of kada be tin problema i mucha ku juffrouw ke kone ei no. Un kos ku nan por ranka bo orea un tiki, juffrouw Maria Visser ta ke ta fe ta trose bo brasa, kue bo brasa sa ki trose. An por dal un liñal, pero a manda bo para trae borchi, ki kos ne? Bo para trae borchi ku lei riba bo kabes, si tempu ta tin lei. Anto e pretu anto ku un rant, anto riba dje bo ta skibi ku kret. Mi ora nan a skibi na borchi, anto abo a skibi riba e lei ei. Ma skol tabata bon. Ta tin pen si, pero e pen ei dòp den ink. Manera e me banki ku baden tin un gluf, anto ei den tin un pòchi ink. Anto tin e pen ei den bo tin dòp skibi kuné. Bani skol ei na konta mi no Maria ku ta di masho i pakus ta bende kos dushi ku muchanan. Si, defuntu Martila ta mami defuntu Medardo Tilman. E biba awor e kamin defuntu Martila su kasá biba e ku ta tin e kas sùi di awor ki ku ta flower shop ei, einan. Ma ta tin e ta biba den un kas manera bo tin pasa den un hanchi asina ki bai e ta yama Matilda. Ei bo ta haña koko kumpra, un plak di koko. Un plak di kokada, pinda, tur sort di kos e ta traha. E tempu ei nan ta traha jojolí, nan ta traha pansèik, tur e kos ei e ta traha bende te muchanan. Wanneer bo ta bai, muchanan a hari masha bo a bai ku dos plaka skol. E dos plaka ei bo a kumpra un pan, un plak di kokada. Ami ta gusta kome pan ku koko. Wanneer nan kibra e kokonan pida pida, anto nan ta bende. Un plaka asina ei. E koko tabata beleg pe pan? Si, e koko ei tabata un beleg. Enton e kokada tambe na hariu, ma shon mi konta nan e kone, bon na punta en kens boso ta ta. Mi di kone a bon e tempu ei tabata un otro bida. Awor aki mester pan ku beleg pa bai skol, mester jus, tin outo pa bai skol. E tempu ei nos por na pia nos a kanta. Bai skol shete sali fe shete ora i meinta for kas. So ocho ora skol a kuminsá. Ku bo yega la na pone bo para tres porta la. Te tres ora skol ta kaba. No bo no a loko bo sa ta. Bo ta tin un chonchi kakia tambe nan ta bisa pega ei. Esei ta pega kaminda ta e lugar manera un grot ei. Sa bani bani skol sa tin pa bo ei na e misa tin un lugar. Un lugar traha den un korai, ei ta tin, ei ta tin dos, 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 dos shon grandi ta biba. Tambe Humberto Ellis a biba, no? Sí, einan. Wea, mi ke Ken Humberto einan? keda einan, anto tin e kasita einan. Oh, ken einan ta Anto ta? ei ta nan ka, nan ta yama shon Nico Tida. Oh, dikon nan ta bisa chonchi? Pasobra nan ta bisa. Wea si chonchi ku shon Nico Tida. Nan tres. Tres ruman muhé nan ta ta. Soltero? Soltero. Nan ta kasa nan tres e kos e trabou nan ta bende kakiña, nan ta bende kokada tambe, nan ta bende jojolí, nan ta bende kon esun manera anis ei nan pone dos koló manera ku e lechi nan asina aki pero bo a haya blanku ku ros riba otro. Tur esei nan ta tei banda skol anto Martila ta maya banda skol. E dofino Martila ta camina awor y ta flower shopping. Ma dia ta mira mira muchanan na careda baha bay. Anto na school mes muchanan menos cu tin menos recurso tabata haya pan cu lechi esey di gobierno. Anto bacoba cu un apelsina. Tin dia nan ta haya sopi pero sopi na coy tur dia. Anto manera cu sobra na parti esunnan cu ke. So tene muchanan ke men Ta koe koe gobierno a koe nan ta hasi un tiki men polis pa tuma. Maria si ta come? Como laga? Mara mi pa ta haya tur dia. Ke men tok mira bo Maria ta un di un famia ku mas recurso si. Si tok, pero ta na parti pa kua ku ke ba tuma no. Un dia hasi me hasi menos. Ta tin balente mucha ta haya si. Tin hopi hende pober mes e tempo na Boneiru nan ta. Muchanan ku ta biba te Tres Montaña, esnan ku ta biba te na Lagun. Casi seis ora y media mucha nan tin sali di e cas no boy. Tres ora nan sali ta pargata. Ainda nos a bisa un kers of un sandalio cu mi a pone pargata. Ora nan sali di e school ta saca nan kita pargata hinca un aki den un aki den careda. Pa yega kas, yega kunuku, be piki palu, be saka awa, be hunta kabritu. Tur e trabounan. Anto awor ki nan haya awa seka nan, tur e bòtnan den frishider nan bisa batami, tur a bashi. Nan por draye nei. Ma bida tabata bon. Muchanan ta lanta. Te hasta tienda grandi a konta mi ku nan ta bisa ku djaluna por ehèmpel ta tiendanan ku ta sali for den barionan bin playa bin pidi limosna. Limosna. Anto kiko nan haña? Na pasó nan a dos plaka, un plaka. Sin di tin ku por haña un depchi. A depende, a tuna nan a duna nan cualkier cos manera pan, un bleki lechi, e bleki lechi nan awor aki ta cuanto pa un e cone ta dies cen, e bleki lechi chikito nan ka wou sa binde sin un cen o mas caro, son mas chikito nen, asina tura nan a duna nan un cos cu nan tin nada di cen, enton nan a duna nan cualkier cos cu nan por usa, hopi hende nan a bisa bay pidi limosna, djaluna hopi hende, ma toch nan ta yuda nan si nan ta pasa nan dianan. E nan ta tin tòg bon kurason e tempu ei. Un kier a yuda otro. Un ta yuda otro. Ma ne mi ta tin un bisiña, mi sa ku konse Harold Matos ku ta abriu bestseller, papa. Su mama ku su tata ta biba pa boi mi kas di mi mama ei. Anto e tata bai piska na lak. Dochi no? Dochi. Anto tur tramerdia Tony a bai te kaminda tera di tera kòrá te seka lak aya. Bai kontra e hòmber, tuma piska, bin kas kuné. Hopi hende sinta wara piska. E ten mas ban bo kumpra un ria mas ban un famia chikitu, un famia mas grandi ta kumpra dos ria. Awor ta ku e dies selo, dies sinku el. Tembe ta wende bende piska pa kilo nto? No, nan ta nan ta tin hopi nan pesa, pesa nan pisa nan tira, tira kai un di mas me nan leu mai laga e bai. So bisa un ria un ria mas ban bo ta kume ta sobra. Dos ria ta pa un famia mas grandi. Asina e por muhé a kumpra kos pa e hòmber bai kuné, e kumpra hiba pa e hòmber, pa e hòmber pasa henter siman, tur dia. Den oranan ki dos ora nei e ora e bin bèk. E hiba su kòfi, su suku, su kos nei p'e, anto tuma piská. Ya ka e mete un ka piská bende. Papa ta pareu ason, so papa ta mi bieu. Nos ta comenzando awe den nos programa cu Maria Gulu, e tin 82 aña di edad. Nos ta comenzá cu ne den e bario Antriol. Nos ta den e programa Herencia, nos invitado awe ta Maria Gulu, 82 aña, e curpa ta mustra 82 y Maria. Tur hende a bisa ta bèrdat. Ku nan bon kontento pa mi bisa no. Bin bèk riba e e e antriòl di ántes no den tempu antaño mi ta mira ku Maria nan aki a lanta pegá ku tanke bou a tanke bou por ehèmpel te nan ta saka awa pa bebe. Saka awa pa bebe bòi. Ata un dia nan a bebe awa bebe awa dia tanke a seka ata un buriku morto den dje. Nan a bebe. Nan a bebe ma nan muri. Awor aki bo por gasta esaki te nos a lanta manera bo tin verkoud, baha riba e lamongras, lamonchi. Awor aki nan no por bebe lamongras, pasobra lamongras ta duna kanser. Yerba sali, yerba hole, mucha chikitu ku nan tin kentura ta tin mata ku nan ta yama bruska, e forahel. Sa. Awor ki banda aki banda bo ta mira niun e mata nei mas. Tur e tempu nan a bin ku katapila ku ko, nan a rosa ta den shoshori, bruska, kauhara, desapareci mas sangura, mampuritu. Tur e yerba na e tempu nei nan ta tama nan ta bebe meinta na kunuku. Unda ta haya otro kos nei. Wanda e famia antes ora bo esei nan por un tii kofi, dos plai kofi, dos plai suku, dos plai manteka. Un ta tempu ei ta tin sigaria la fama. So bo por a lanta conoce. Tene Jesse un sigaria preto no? Aha. Ta un depchi bon paki. Pero awor aki, cuando cinco elo, seis elo. Sí, lo mi sa como que mi sa cuando. Ami tampoco. Da cobia di abo mi da haci. Sí, hopi cos tabata hopi bon. Manera pan mes, hende nan, mi wela mes ta atrás cerca defunto Frou de Jong. E kas grandi ku nan a bende awor. Parece ku esei Dochi de Jong, no? Sí, Dochi de Jong. Ta famia di di ta tin defunto Meme. Meme a kasa ku Alexander Chan de Martes. El a muri, despues el a bin kasa ku e otro shon Yuchi ku ta su medio di kriansa. El a kasa ku Yuchi. Yuchi a haya dos yu. Esun yu muhé kasa ku Makamba anto ku Chandi. Na biba ei bounan. Eseinan ta famianan di yònnan defuntu, di defuntu dos e kosanan ta tin frou di yònnan. Esei tambe nan tur e famia di yònnan. Winsel sa mi ruman mi ta kasá ku Ramon Antonio de Jong, ta yu di defuntu Klashi. Sa kuantu yunan ta tin? Bida topa nan, mi ruman a muri ku 62 yòn. Pero e dochi ku frou ki ta masha konosí tòg. Nan ta tin nan pakus einan tambe òf ta ta pan so nan ta traha? No, nan ta tin un dre mi man tambe nan tin un pakus na bende ku nan mas presempal anto den bida ei antes nei. Anto ken ta ba kosa einan ba haya ku bo ke tin pan einan pasobra mi wela mi ta bende pan pa nan. Kana ku un baki anto bende pan. Anto ta tin defunto Pochi, Polin Provence. Polin Provence te casa awor aki ta. Ta ken e casa ei ta? Awor aki e ta nort di Torito nei no? Ei ta casa di Polin. Si, Magri. Defunto Magri. So Polin Provence ta mi madrina di bautiso. Anto ku mi padrino ta Ricardo Silié ku ta doño di El Tributo na Kòrsou. Famia di Ramonsito Boyne. Ricardo ki ta hende Bonaire ta? Bonaireano ta, ta tio di Ramonsito. Anto el a bai Kòrsou bira hopi konosí tòg? Si, e ta tin El Tributo. E ta kasá, nan ta tin un yu so nan ta tin aker. Despues el a muri, e muhé tambe a muri. E yu, mi no ta kòrda ni su nòmber mas, so ya lo hòmber grandi gau. Pero tur e temponan aya, anto mami Ramoncito na kita hasi mami tata masha, pasobra e ta Pastor Ricardo mi padrino. Nos a nan ta mara e temponan e famia, hendenan nan ta biba, tur ta biba hunto, biba ku otro manera famia boy. Ta tin pizzeria tambe, pizzeria ta. Pita parti ta Bruggewesteller. E ta kana ku su tas parti karta den playa nei. Maria lanta haña ta hasi trabou. Hola, e ta kana un tio ku Corcovas na aki. Ta famia di ta wela di Ramonsito Boy. Anto e shon e ta asende lanterna tamba un tempu. E ta asende lanterna den playanan te banda kaminda ta impoi. Tur seis or di tardi. Anto meinta seis or e ta bole paga tur. Tengo planta tin lus. Prome Pascual a cuminsa move. Si, prome Pascual a cuminsa move na motor cu difunto LD Garage. Anto ta p'e e ta haciendo e lusnan tur a tardi, seis or. Di manera mi a tende Maria papia cu mi ta, bo ta sinta pensa playa tempo el ta otro dushi no? Si, dushi, trankilo. Manera guera di Segunda Guera Mundial di aña 42 ku ta tin blackout. Ta dos aña ku a dura. 42, 44 mi ta tin kuantu aña. So e tempu mi ta yòn ainda den kai mi mama ku mi tata. Ma ne awe mi a kòrda komo mi resen ku bapor na drenta esaki ku e alemannan ku nan a saka for Kòrsou. Diesdos ora di anochi. Su mase mi ainda skol di mucha muhé nei ta bezet, San Dominico skol ta bezet. Kamin ta ta kos di gobièrnu ei, kazèrna ei, tur ta sera Flamingo Zeezicht. Muhé na kana ku yu mitá sunú, lomba sunú, muhé na mei mitá bisti esota manera nan a yega na porta ku nan a yega ni ku ni bole bai aden mas. E dia nan a tira un hòmber tur na barkada pa bin Boneiru, sin ku bapor a bin kuné. Ku a yende nan a keda balende tempu, despues nan ta sali ku e presonan, bo a mira nan ku e polisnan. Nan era di miedu bo mira nan riba kaya asina aki? No, nan ta trankilo, pasobra esun mas brutonan ta den skol di frater, eseinan ta te homber bapornan, eseinan nan manda nan Surnam. Pasobra un dia nan a ripará ku ora nan a chèk ku nan a bai nan ta kana ku nan ta kana e kuchunan mi ku nan ta duna kome nan kome kuné esei nan mi nan ta fei nan ta vira nan wè e kos ei nan a hinka un hende kuné trankilo no anto ora nan manda nan surnom tur riba e murai ku riba skol tur nan wai sumpiña pa despues tempu ku esei nan bai. Despues e otronan paso defuntu, defuntu Medado Marchena ne ta di Kòrsou, defuntu Enrique, Enrique Kroon, ma tur eseinan ta yu Kòrsou no no ta, pero tur ta na fabor di e alemano. Un par ke ta biba akinan tambe, ke Medado mes a keda akinan. Si, Medado a biba akinan te ku el a muri akinan. Meyer. Des Meijer, meneer Heit Koning, Enrique Kroon. Enrique Kroon tambe kende biba na Boneiru? No, Enrique a bole bai Kòrsou te el a sali. Den La Libertad el a bole bai Kòrsou. Ma mi ke el a muri no, Enrique Kroon. Me da Martin esi a muri akinan, meneer Heit Koning a muri akinan, meneer Meijer a muri akinan. Tur eseinan a muri akinan. Ota tin sin nashon tambe? Sin nashon esei ainda tin nashon pero mi ke a gana gana esa sama sha bo aki nashon ainda ta ma ainda ke bai su luga anto ami ainda yama mi Maria e ta yama mi Maria nos a traha na kermis nan anto nan ta duna e trabou despues tempo e ta biba den forti nei kon tur esei ta lora si rene nashon una na mande na mande nunka mende ni papel so lei kibra tur. Papiando di trabou, Maria a kaba skol bai traha of Sí, mi a kaba skol mi ta ki ta prome trabou? Mi ta traha prome trabou mi ta traha na kleuterklas. Esaki ku muchanan di tres, kuater, sinku aña. Mi ku Maria Beukenboom, di Roma y Defun Charles Beukenboom, anto ku mucha muhé ku yama Eugenia Mijares di Nikiboko. Kaminda di e santu na Nikiboko ei su Martijn nan ta bi, Martijn, Martijn Mijares. Ta mi bon amiga tambe, enton nos a traha na kleuter. Ora despues nan ke pa bo be studia Kòrsou pa bo haya haya poko mas eksperensia. Pero ora bo siñansa i bo bin bèk bo a bin keda gana e meun ko. Mi tata di no koe bon bida, keda ki mi. E ora ei despues, anto nèt e tempo mi ta gusta pintamentu masha. Mi a keda skol den lastu klas tres aña. Pasobra mi ta tin prinsipio pensa ku nan manda mi Kòrsou pa mi siña pa pintura. Pero nèt e aña ku mi ta tur kla pa bai, A bin Segunda Guera Mundial ku nan a tira e bapor den hafi Kòrsou, sera e hafi Kòrsou. Mi tata di Dios libro, ami no ta e babo Kòrsou, por ora tin problema mi mama ke bo be buska, pa mi be buska bo, bo bo bini, pasobra ta skol bo ta e. Maria ta gusta pinta to? Si mi ta gusta pinta masha, anto mi ta bai pa be buska un diploma, un kos de pintamentu. Nèt e aña ei nan a bua e barku sera hafi Kòrsou, mi tata di no. Ami ta riba bo Kòrsou. Pasobra e Martin a manda mi ora ku bira di kos a manda mi pa buska bo, bo por bini. E nunka of Maria no a sigui pinta nunka si Nunka mas e preokupa mi. Despues mi a traha canvas. Ten canvas ta pa boi di Liberty Bar ei. Mi a traha barenta tempu einan. Despues nan a bai pa bou ei awor ta aki ki polisnan e ta. Ami a traha hopi aña. Asina mi ta por kose tur kos, kamisa, karson, tur e koni. Bo ta balente ai na Ken ken tabata doño di Canvas tempu nan e dia ku nobo nobo? Canvas tabata meneer, ta kon ta yama e meneer ei pero ta ma camera ta. Shunk no? Shunk, ate kon, meneer Shunk. Ante ta tin defunto meneer Palman, defunto China Shu. Feynan tabata su despues su asistente. Nan a bin for Surinam? Bin for Surinam. Ora e lugar cuminsa caba nan a bin? No, despues di tempo nan a bini. Pasobra mi a kere ta busca entrevista cu ken por haci trabou nei. Anto ora e nene a bin fete Surinam. Si nan shu a casa akinan. Anto meneer Palman si a bin cu su señora di Surinam. Asina nos a traha bon tambe. Palman, Palman ta un hende no? Bon a bon. Hasi hopi pa su su. Nasho mesco. Masha bon. Nos ta pasa masha contento hunto cu nan. Traha bon. Masha masha bon. Kema tabata bon despues di kema sa bin para caba na nada. Ta produci hopi paña tempo. Ki ta ki sort di paña nan ta cosi mas tanto? Nan ta traha tur sort di paña. Nan ta traha manera uniform pa mucha scolnan, uniform manera paña nan ka traha den pakus. Nan ta traha carson, camisa pa bende. Di ken diferente size, unda pa bai skol pa yònkumannan tur nan ta tin nan winkel na playa i anto ei nan ta bende nan kosnan. Si bo ke pa bai seka nan be kue midí asina anto nan a koso e pañanan pa bo. Bo sabe traha fe ocho ora i meinta te sinku ora di atardi. Tur bini di Rincon ta traha na Campus Marie Pra. Hopi, mi tin amistad hopi di Rincon. Tur mi amistadnan ku mi konosé por bisa ta di Rincon. Masha hopi mucha muhe. No ta kombini, no tin sufisiente hende muhe na playa aki. Ta tin di playa bo sa pero mi sa su Rincon ta ta un pais ku mi sabe keda siman largu ne. Mi ta tin masha amistad ku un mucha muhe ku nan ta yama Jeanette Neuman, e ta kasá ku e polis ku nan ta yama Reynold Martin, nan ta biba na Sint Maarten. Pero Reynold sa keda hopi tempu malu, ta biba opera lomba te Merka, despues tempu a bira ken ta por sinta mi el a muri. Hé, ki mera muri. Anto Jeanette a sue ku su tata biba den kas, John John, bani kaminda kai Demetrio Frans den Seroe. Anto tur a bai a nos aki prome januari te kuater sinku na mi playa bek. Nos a topa hopi amiga tur ei na kas ei. Masha kontento nos a pasa. Anto mi tata bin defuntu Samuel anto e bisa ma ma John John e muchanan aki na kansa bo kabes? John John di no e muchanan a tene mi kontento. Mara por tur simana a bini. Nos a pasa masha kontent. John John ta tata di. Ta tin Azucena Neuman. No, Azucena despues la casa la bira e ta e ta welo di e muchaun ku sa kanta na Rincon nan yama ta Bruchi. Famia di Bruchi yanga nan. E ta e mucha moe su kasá ta. Shoma Shoma tambe di John John. Aha Shoma Roma Shoma e mucha moe kila ta. Awor ta Shoma so ta aki na Boneiru. Te ku Shoma so keda tambe. Jeanette a biba mi kere e lo keda biba na Sint Maarten por lo pronto, so nan tin mane un penshun aya no. Ta tur a shoma puntra mi di awo bai so Jeanette. Mi di shoma antes ku bo ta traha bo bai tur kamin. Awor e un a traha asina asina a bai. I despues Maria bai traha otro kaminda, despues di Kemes. Despues Kemes, despues Kemes, despues. Tempu di kemp ora mi a traha na Hotel Boneiru. Mi tabata traha na Maduro Bank tambe komo werser. Ora ku bank a kuminsá na Boneiru? Na Boneiru, Maduro Bank. Den tin e Maduro Bank kaminda ta na punta ei awor ki ta, kon yama e pakus ei? Den na punta di lora di skina ei. Angelo. Angelo. Anto ei ta Maduro Bank. Despues nan a trae otro Maduro Bank. Anto ta despues nan a trae Maduro Bank nobo, anto ora ei Evo ta yama mi, nos a kombersá di kon wèl mi ta haya trabou ta kai muchu duru pa Maria, pasobra Maria traha na Habitat, ora Maria sali sinku or, Maria bin limpia banko, lugá a bira mas grandi, wèl nos a komprendé ku Maria lo komprendé manera si, pasobra na Habitat mi a traha for ocho pa sinku, anto ora e sinku or mi ta bin bari banko Maduro, mi a keda ei den mi so. Dos trabou ora Maria ta tin. Sí, mi a keda mi so ei den. Anto nan a bisa mi sera porta tardi, George Curiel mi ta e tempo ei ta kos di chef djei no, so mi a traha ku meneer Den Heyer, mi a traha ku George Curiel, mi a traha ku kua awor aki? Evert Piar. Tur mi a traha ku nan na banko na banko Maduro ne. Semper dia mi a kita ku mi a bai ayanan nan di ku mi ta welkom kira ku Meskos te mi a traha na Habitat. Habitat mi a traha dieshete aña pa Kepsondon. Pa remendi ora ku Maria bai traha na Habitat ya. Ya e ora mi a leu mai banko. Si, pero ora ya kaba no ta no ta na kuminsamentu. Na kuminsamentu mes Maria ta teme Dòkter Hart òf despues? Si, si, prinsipio ese ta e banko bieu. No, mi kimen Habitat. E tempu ora el a habri. Prinsipio na Habitat a kuminsá no weta nos a habri Habitat. Dòkter Hart tabata doño. Despues Dòkter Hart ku don a tuma Habitat. Anto mi tabata traha na Hotel Boneiru. Ma mi ta traha tardi. Mi ta traha di tres or di atardi pa dies un or di anochi. Ki trabou di limpiesa di kama no? Era basta basta trabou no? Ken? Trabou duru bai. Ora e kama no a check out anto otro a para ei fo'i na ora pa nan drenta. Ta traha ku ta entra. Ma nos a traha kontentu. Mi trabou e shon ku a muri pa di Margarita, mami Freddy Angelo aki, nos a traha anochi. Un shon ku yama Yana di Rincon, anto mi tabatin un amiga ku yama difuntu Ivon, e ta kasá ku Sharon de Palm. Ivon tabata un bon amiga. Nos ta traha hopi mas parti anochi. Nos a traha tres or baha diesun or. Ante ora ei. Hotel tabata ricibi hopi hende tempo nei den cuminsamentu? Hotel Bonaire tabata bon. Pero despues tin ora mes cos cu tur tempo, tin ora tempo a poco slow, pero despues cos a bole drecha, pero ta ta bay bon si, ta run bon si. Despues tempo mi a traha cuatro aña einan, tres pa diesun. Anto un dia Don a bin cerca mi, e di come cu mi cu e traha p'e. E tempo Don ta tin dive shop tambe of no? Si, e ta tin dive shop ai na Hotel Boneiru. Anto e la la tuma Habitat, la tuma e Dòkter Hart, anto la hasi Habitat. Anto ora e la bin puntra mi cu mi kier traha p'e den dia. Mi di cu ne, well Don, aki mi nin problema cu ningun hende, pero si ta bo deseo. Wèl, lo mi papia ku hende front desk ku e doñonan ku mester papia ku mi, di ku mi mes ta regla tur kos pa bo. Mi mes ta pidi bo tuma pidi bo ontslag ku tur kos. Anto di prome sètèmber mi a bai traha serka Don Stuart. E ora mi ta traha riba e muchanan di house mother anto riba e mucha muhénan di kamber. E puesto, pues, Maria e un puesto mas alto. Don ta kemi masha bon. Masha, masha bon. Mesco e homber cu nan yama Tilgate u ta cosa di Salt Company. E homber bin manera en por keda sin bibi cas. Con bini, con Maria conoce Tilgard? Tilgard Dor di nan ta biba plei pariba te nan yega Boneiru. Su kasá mes, anto nan ta tin tres yu. Ta tin defuntu Mark, Johnny ku Susie. Anto un hende a aserká mi, mi sa ku ta esun ei mes, esun di Kòrsou ei ku ta tin Banko Maduro ei tambe. George, George Coriel. Por ta ku nan a aserk'é pa buska un hende pa nan. Anto el a bin serka mi. Anto el a puntra mi ku mi por e traha pa tal i tal persona. Ma fe ocho ora i media ta te dos ora i tramerdia. Bueno, wèl bon muchanan grandi, mi di nan tin problema. Atende nan ta keme bon boy. E hombre por bin Boneiru sin ke yega na mi kas. Porque de yu hombre a bin especial pa bin mira mi fe Merka. Masha bon. Nan ke ta korda Maria semper. Masha masha bon. Dia mi hasi aña ochenta aña, ai mi ta tin receptie na 85. Si, na Club Vitesse, ai e tambe ta tei la saca potret, ami ku tur mi famianan ku tur kopa la ora riba Merca laba manda pa mi. Masha masha bon te awor aki su yunan bin manera tin ami casa ye americano. Ingles bon tambe. Wene ka traha den den. Se ka nan hacía huecos. So e muhen ta confia mi, e muhen ta bay Merca. Mi a yega awe mi ainda, e bisa mi Maria, maña mi ainda mi ta Merca. Mi ta laga yabi pa bo se con bisiña. Ey mi ta tuma e yabi, limpia cas, bole entrega e bisiña e yabi. Mi ta cushna pa e casa ke ke tres yunan. So e mama ta bisa nan be come na Flamingo Beach, e ta e don ta na Flamingo Beach. Nan bisa no, mi mes por cushna pa nan come. Asina ki masha masha bon. Ki experiencia Maria tin cu don mes? Don aki ta un homber na Boneiru ki cu bira tok despues hopi importante. No ta un homber cu nan ta bisa te a te a pone e turismo. Tin don bin Boneiru. Masha masha yong mes. Anto riba e portret la skibi, No no so any yong more. E ke mene no ta yong ei mas. Pero despues tempu e ke muhé mi sa ki ta nan problema, e muhé a bai Merka, e muhé bini mas, nunka mas e muhé bini. E yu muhé si ta ki dia don hasi ochenta aña. Pero mesora el a bin kuminda mi. E dia ochenta aña mi tambe a bai fiesta, e yu hòmber si mi mira. Kevin si mi mira so Kevin tabata sambuya te na Honolulu pero tur rai mi tin haña postcard den nini sea ku mi sinkuenta o mi shen dòler den boy un ta apresia no ene pa kos pero ene nan e atenshon ku nan ta keda pa bo. Maria trata nan bon semper. Masha bon nan ta tin konfiansa di laga mi ke hòmber ku yunan na kas. Ora nan puntra mi ke ku mi tin miedu ku ora nan bin tin bishita bin keda serka nan e hòmber nan bo miedu pasobra e hòmber amerikano nei boso sa no nan tin mion kosa ku hopi boneriano mion rèspèt pa hende ku hopi boneriano p'esei mi a yama mi mostra dia mi ta traha pa George mi pa tene Mary sho Mary sho ia bo por traha pa tal hende pa mi un dia awe mitar dia mitar dia mi di. George, ta ki ora mi a traha tur e trabou ni? Tur hende e bin buska mi pa mi traha pa nan un dia, mitar dia. So mi ta traha serka su señora tambe. Nan di su señora ta tuma e masha ferfel, pero ami ku ne ta bai masha bon ku otro. E ta tin dos yu. Por ultimo e di ku mi, mi a keda ku kas, anto pa e bai traha. Mi di ku ne, aa, mi no tuma esei si, pa mi keda responsabel na kas, anto abo ta traha, buska un otro hende. Mi a traha serka mi, konde mi ta traha dos tres kaminda boy pa dia, mi ta traha serka Don Stewart pa dia, mainta pa merdia, mi ta bai ba di banko maduro merdia, bai traha tres ora di tramerdia na hotel Boneiru. Ma trankilo, dushi. Kompanianan nos a tin trahadónan masha dushi. Awor aki nan a traha ku otro, kada bes nan tin pleitamentu, tin esaki, tin esaya. Ma e tempu ei nos a traha masha bon den kompania di otro, masha kontentu. Pero awor aki e nan a bisa mundu a kambia, mundu no kambia bai nunka ainda. Ta hende na e rua dje kambia. Una merca mon Dios a trae cuanto mil aña paso. Si, Maria mira Boneiru awendia compare cu e tempo na e. Boneiru tempo ami a lanta ta hopi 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 diferencia no. Pasobra manera hopi hendenan ka bai biba Aruba, otro ta bai biba Kòrsou, otro ta bai biba Merka. Awor ku nan yega Boneiru aki pa nan ta hopi straño no. Pasobra te Boneiru ku nan a bai laga. Ma pa nos, nos pa nos, nos ta mira diferensia, pasobra nos ta ei tur dia. Awendia tin hopi kriminalidat, hòrtamentu. Kos ei ta duru, si, esei si ta duru bo sa. Ami tin deseo ku e kos ei por baha, pero mi sa. O Maria kasa nunka òf no? E keda soltero ku mi kuatro yunan. Ma tra kria nan, mi haya hopi yòn ku man pa kasa, mi di ku nan Dios libro. Kon bin? Nan ta nan ta bon sufisiente. E yòn ku man nan ka bini, mi ta tin dos yu muhé. Nan ta pareu. Anto ami tambe ta yòn. Mi di ku nan, no danki. Nos ta keda mes amigu. Awe mi ta awe mi ta mi ta yòn. Mi yunan a pareu asina. Ora nan bira dieskuater, diesinku aña, anto ami a bira grandi. Ante ora ei boso ta abri wowo riba nan? No. Laga mi ku nan. Mi ta kasa. Maria lucha ku nan. Mi a lucha ku nan, ma nan ku no bringa mainta, mèrdia nos a bon koto. Tur nan a puntra dikon bo kasa? Mi di bai a hopi mucha hòmber pa pa boso pa boso motibu. Mi di ten ku nan ta grandi aki mi a mucha hòmber ku ta ke mi bai biba serka nan òf nan bin biba serka mi. Mi di nan tur liba den kasa ami ku mi yunan ta boso nan nan ta tuma boso dominio mas una grandi hòp. Pasobra ora ei nan ta tuma e dominio mas bai ku nan haya nan chikitu ainda. Maria tin duele si ora ki si bo mira bek Maria so ta kina na casa aki un tok un un homber kina na lo otro Pero mi a zundra nan si mi a bisa nan boso a mira awe mi kebe ban nan a belaga boso pa pueblo bisa mi haya homber mi a bai laga boso anto awe tin ora boso si a belaga mi so. E tempo nei papiando di. Ay na e tempo nei ta otro. Ma ora ke mi boy usa mi tin do kachoi na kas e mi drenta mi kama drumi den mi ku mi do kachornan. Ora nan yega nan bati porta ku nan di yabi nan abri drenta drumi trankil. Den mi bisiña i banda anto banda mi kas a ye lus i mi i mi bisa nunka niun a yega ni bati na mi porta. Pasobra e kachornan ainda laga nan yega ni na porta i kura. Maria ka bai ta tras di tabata un bodyguard esaki ta di Maria no? Na mi kas. Ora esaki esaki ta di Maria? Esaki ta kora. Esaki ta di mi ñetu ku a bai Hulanda. Esaki democrata tanto. Esaki democrata tanto kora. Ante preta kiko era? Esaki ni partido. Ante sea mau di rosa. Pasobra esei la ye kue pidjin pia di muchanan ta bon ta Jimmy a tin bisti pero e muchanan ta yena den droga mi mester kibra pia karson pasobra ki wak asina mi porta no pues e un dia yo a bin puntra pa tal hende wea bo mester bini so mi a bisa nan hopi bia boso tin boso amistad di kiu ku ta aki ta sa bishita niun hende de tipo nei. O Maria tin 82 aña no ta un edad basta respetá. Maria pensa di yega na un edat haltu asina aki? Bo sa mi pensa, mi agradesé Dios tur dia ku mi a duna mi te ainda e edat aki i ku mi por hasi te ainda tur kos ku mi tin mester wèl di un yudansa. Maria bia bai rònt mundu, mi tende. Hopi kamino mi a bia. Mi konosé mitad Europa. Aki banda tambe, Merka, tur e lugar ei. Mi konosé Miami, Mexico. Mi konosé Disney World. Mi konosé Brazil. Mi konosé Isla di Margarita. Mi konosé Costa Rica. Mi a bai tres bia pasobra e ta encanto den mi vida. Esei ta e lugar di mas dushi ku. Dushi bo sa, Costa Rica nan e nan ta amabel. Tur aña mi ta bai luna juli. Ta nos a bai un siman. Anto Disney World si nos a bai dos siman. Brazil tambe nos a bai dos siman, ma ta mitad Brazil nos a mira. E mitar ya dos siman pasa nan tempo no permitimos. Brazil ta un pais grandi tambe no? Awor aki la bira hopi caro. Pasobra e tempo ei bo ta paga mil shete shin. Ma mi ta traha, ta ora luna caba mi ta paga mi sèn i bia cash. Ma bo ta haya bon trato esaki muchanan ta muchanan di Kòrsou yama bòi e ta bia ku son di tur mester. Anto aki na Boneiru e ta tiene representr'é, e bin tene reunion ku kos nei, e ta masha tratabel tambe. Asina, o kua ta e próksimo bishita? Kua ta e próksimo pais ku Maria te te bishitá? Awor aki? Ai awor aki bo a bai niun mas. Mi tin gana di konosé Sint Maarten, pero Maria no traha mas. Maria, danki pa nos a kombersá. Ma sa ku Maria ke manda un saludo, manera di konosí nan na Kòrsou. Un hola, saludo pa tur famianan. Mi tin un nietu pero esei a te na Hulanda. E por a kasa ku nan, bida bai bon. El a yega nan, el a bai skol, e ta na De Hoop. Despues el a kaba su kos ayanan, el a bin haya un flat ke su ta biba. Ai despues el a konosé un di su leisternan mes, mi sa ku ta fecha ku el a konosé, te ku nan a kasa, te ku nan tin baby. Esun yu, esun nieto di mi di dos di Aileen. Maria tin bisanieto? Mi tin dies bisa, dies bisanieto, diesun nieto. Ainda mi tin nieto tuma nieto, si mi ta kere lo mi mira nieto tuma nieto. Mira na kurpa aki mi ta kere sigur. Bon. Asina e famia ta hopi grandi pa nos. Bon, danki Maria y televidente asina nos a combersa agradablemente awe cu Maria Gulo den e bario Antriol. Te otro siman.